ぼちぼち始めるかの。Round 1 Ready Go! ボディが甘えぜ。ボディがガラ空きだぜ。この野郎。ボディがガラ空きだぜ。おっと。Excellent! Player 2 wins! スキップランヤララン。ビビビビビビ Round 2 Ready Go! こっちだよ。こりゃきつい。こっちだよ。こっちだよ。危ないの。ほらさ。Amazing! Player 1 wins! ローデン対策忘れずに。ほなやろか。 Round 3 Ready Go! おっと。おう、昇降戦。おっと。Congratulations! Player 2 wins! これや。砂丘に没せよ。 Round 4 Ready Go! 流撃戦。あの流撃こ戦。っちだ。せや。せや。おっと。流撃こ戦。っちだ。甘すぎる。飛躍友人客。甘すぎる。せや。甘すぎる。流撃戦。流撃戦。こっちだ。飛躍友人客。そりゃ。こっちだ。予定外。Winner! まさに